ฮัลโหลสวัสดีครับเป็นไงบ้างพร้อมนะพร้อมแล้วก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับมาครับคิวที่9ของเราคำศัพท์ก่อนเลยจัดมาฮะ10คำแรกดันใช่ไหมเดี๋ยวลองดูซิ brave kind-hearted gentle luxurious premium optimistic hopeful peaceful stable loving romantic soothing stunning beautiful แล้วก็จบด้วย valuable expensive เก่งมากข้ามครับ Q2 มีคำว่า purchasing distribution shipment ceaselessness preservation maintenance continuation formulation convenience แล้วก็จบด้วย comfortability
เป็นไงบ้าง purchasing right selling distribution expansion shipment deliveries cease listeners cease cease means stop right so many listeners here is mean continuous preservation conservation maintenance maintain continuation keep going is that right formulation structure convenient ease and comfortability that's it move Q3 ต่อครับ นะครับข้อนี้เป็น expedition right expedition means stop doing something constantly coherent coherent or related to each other convincible believable prolongation continuation certification accredited is that right increase up to level up right okay partnership cooperation collaboration partnership to same attachment meaning that references and reprimand here it talks about expression here yep concept reading นะครับคือสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องสอบ reading กันนะครับวันนี้เนี่ยจะให้อ่าน scientific นิดหนึ่งเป็นเรื่องของ engineer แล้วก็ construction เป็น history of road and bridge นะครับเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเรามีทั้งหมดประมาณ7 passage ถ้าจำไม่ผิด7 หน้า 7-8 หน้าละ1 move ไป2 sorry นะฮะเป็นเรื่อง history 3ก็คือตัวนี้4 5 6นะเป็นเรื่อง bridge เมื่อกี้คือ road 7แล้วก็จบด้วย8โอเคเดี๋ยวค่อยมาอ่านนะครับทีนี้วิธีการทำนะครับข้อสอบพาร์ทนี้เนี่ยเป็นข้อสอบที่ให้ไดอะแกรมมานั่นก็หมายว่าถ้าเกิดว่าข้อสอบที่มีไดอะแกรมเขาให้เรา feel เนี่ยมันจะเป็นเรื่อง science ให้จำไปเลยนะฮะเป็นเทคโนโลยีกับ science เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอยู่ต้องมานั่งคิดนะฮะโดยใช้ logic นิดหนึ่งเทียบนะครับว่ามันมีอะไรบ้างปกติแล้วเนี่ย word ที่เขาจะให้ feel ในส่วนของ IELTS นะฮะ reading เนี่ยเป็นpassage แรกๆเลยเนี่ยก็คือเป็นคำศัพท์เนี่ยนึกง่ายๆเลยนะครับ word choice ที่เขาให้มาคือ fix มากที่สุดคือ2 คำก็คือ adjective plus noun โอเคนะอย่างเช่นข้อนี้เนี่ยบอกว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง stone chip วิธีการเช็คก็คือว่าให้ดูจากคำหลัง stone chip ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น noun นั่นก็หมายว่าตัวแรกที่เราต้องการหาเป็น noun หรือ adjective plus noun นั่นเองตัวที่2มีคำว่า deep something สักอย่างหนึ่ง deep ถูกไหมแล้วก็ตัวที่3เนี่ย dust keyword ของเรานะฮะ crush stone dust แล้วก็ something เพราะฉะนั้นอยู่ไล่เทียบดูนะฮะเป็น layer 1 2 and then 3 what is that คำศัพท์พวกนี้เนี่ยจะต้อง fix paragraph มันจะอยู่ในแค่ paragraph ใด paragraph หนึ่งหาให้เจอแค่นั้นเองนะครับก็คือได้ไปละ 3-4 ข้อเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะให้ทวนในส่วนของ true false not given นะครับในข้อสอบ IELTS เนี่ยตัว reading ที่ยากที่สุดแล้วก็ดึงคะแนนยากเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ true false not given กับ yes no not given วิธีการแยกก็คือว่าถ้าเกิดว่า true false not given เนี่ยมันเป็น based context นะครับหมายความว่า context ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น story จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็น scientific text นิดหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะมีข้อที่จริงข้อที่ไม่จริงแล้วก็ข้อที่ไม่ได้ mention แต่ถ้าเกิดว่าเป็น yes no not given เนี่ยมันจะเป็น claim นะฮะเป็นไอเดียของผู้เขียนนะฮะว่าจะเป็นเฮ้ยเขาพูดจริงหรือเปล่า yes ไหม
เขาไม่ได้พูดก็เป็น no หรือว่าเขาไม่ได้ mention ก็เป็น not given ไปนะฮะซึ่งตัว true false not given เนี่ยจะง่ายกว่า yes no not given นะครับทีนี้พอเราทำโจทย์อย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับก็บอกว่าทีนี้ให้อยู่ทำเนี่ยวันนี้จะให้อยู่test ดู4ข้อนะครับไม่ยากหรอกก็คือ yes true false not given นะครับดูพอเราอ่านปุ๊บเนี่ยจับ subject plus verb นิดหนึ่ง read construction improved continuously between the 1st and 18th century คำว่า road construction ก็คือต้องไปไล่เช็คนะครับว่าเจ้าตัว road construction เนี่ยโฟกัสที่ road นะฮะ construction เนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเองนะฮะข้อถัดไป in Britain during the 19th century only a very rich could afford to use toll road เฉพาะ rich หรือเปล่า yes no หรือว่า true false not given ไป 19th century road surfaces were inadequate คีย์เวิร์ดของเราคือว่า inadequate ว่าไม่เพียงพอหรือว่า insufficient for heavy motor traffic ถูกไหมและสุดท้ายคือ traffic speed of long distance highways were unregulated in the early part of 20th century ตัวนี้ก็จะยากนิดหนึ่งก็คือว่าวิธีการเช็คนะอยู่อ่าน subject plus verb ก่อนแล้วก็จับพวกคำศัพท์นะฮะคำศัพท์ในที่นี้มันจะมีทั้ง prefix suffix แล้วก็ synonym เช่น inadequate ก็คือไม่เพียงพอ insufficient unregulated ก็คือ uncontrolled นั่นเองนะทีนี้ไล่ดูปุ๊บเนี่ยมันพูดถึงเกี่ยวกับ surface แล้วก็ road ทั้งหมดใช่ไหมลองไล่อ่านดูอ่านอันนี้ก่อนก็ได้นะครับวิธีการอ่านนะให้อ่านกระโดดนิดนึง although they were highly linked of from the early as blah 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 Romans were probably the first road builders with fixed engineering standard at the peak of the Roman Empire it was 1st century Rome had road connections right totally blah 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 Roman roads were constructed a deep stone surface deep stone surface keywordคือ deep stone surface for stability and long bearing they had straight alignment which therefore were first hilly Roman road remained the main artery European transport for many centuries and even today many roads follow Roman routes new routes were generally inferior quality and an achievement of Roman builders were largely unsurpassed คีย์เวิร์ดนี้ unsurpassed คือ fail ถูกไหม until the resurgence ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะ road building 18th century ก็คือพูดคอนเซ็ปต์ไปว่ามีการใช้ deep stone surface โอเคไหมได้ยังไม่เจอข้อ1และข้อ2วิธีการเทียบนะครับให้เราทำทีละ2นะจะได้เร็วขึ้นนะครับไม่ต้องทำทีละข้อจับคู่ไปเลย1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยอ่านต่อถ้าไม่เจอก็ต้องอ่านต่อต้องสู้นิดหนึ่งนะ IELTS มันก็ทรงนี้แหละนะ with house drawn cautious in mind 18th century engineers prepared to curve their road to avoid hills the road surface was regarded as merely faced to absorb wear load-bearing strength being obtained from a property prepared and well-drained foundation. Immediately above this Scotch engineer John typically laid crusted stoneนะครับ to which stone dust mixed with water was added and which was compacted to the thickness of just 5 centimeters and then rolled. Hot tar onto which a laystone chip was laid became known. Flexible pavement ยังไม่เจอต่อครับ By the early 19th century, the start of the railway age, men such as John, Thomas,ข้ามไปเลยนะ which about 1/6 was privately owned, called turnpikes, in the first half of 19th century,
Many roads US were built. New standard of which national park from West Virginia, blah, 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 most notable. 20th century ever increasing use of motor. Uproad built 19th century standard, so new technique has been developed. ต่อนะ flexible will replace rigid pavement, which the top layer of concrete. 15. Late prepared bait nowadays still bear laid within concrete มีการใช้คอนกรีตเพิ่ม This is not the strength shrinking คำว่า shrinking ตัวนี้แปลว่าการ flip ใช่ไหม flexible during setting but also reduces expansion from water. Consequently, it is possible. Long danger of crack พูดถึง crack นิดหนึ่งDemand of heavy traffic led to concept high speed, long distance road, excess slip lane. Follow several variants in Germany, blah, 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 such as road, especially inter-city outboard. ก็เป็นดีเทลหมดเลยเยอะจังนะครับไปที่บริตบ้างดีกว่า Development of Romans and art Brit marked the beginning of scientific Brit building. Brick building เนี่ยมีการพูดถึง hetero กับ crossing from the field trim stone block absorb load compression การกดดันกดทับarched brick are very strong ก็ว่ากันไป most were stone timber brick and timber ใช้ไม้เข้าไปเสียบด้วยนะฮะเราบอกว่า find early example of Spain built graniteใช้ granite เข้ามาช่วย span river modern time metal and concrete มีการใช้เหล็กเสียบเข้าไป construct significant metal brick built iron blah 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 ในประเทศอังกฤษต่อครับ steel เหล็กไว้ยังไง superior strength to weight ratio replace iron metal brick work railway นะการทำรถไฟเขาทำไงBrick became popular. Truss consistence on blah blah blah. Horizontal boom, jointed, vertical and inclined member ก็คือสร้างทั้งแนวนอนแนวตรงว่ากันไป Suspension bridge has deck supported by suspender from one or more overhead cables, right? Require strong resist invert tension strengthen ช่วยความแข็งแรงพอเราอ่านเนี่ยอ่านเฉพาะตัว meaning ที่เป็น hit เนี่ยอย่างเช่นคำศัพท์ที่ให้ความหมายเป็นในทางบวกหรือลบพวกนี้เนี่ยต้องล็อกไว้ดีๆนะ distortion by moving load and winds แล้วก็พยายามดู transition นิดหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นตัวช่วยว่ามันจะช่วย lead ในเรื่องของ contradiction กับไปด้วยกันเช่น nevertheless กับ therefore พวกนี้นะครับDesigned by blah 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 ไล่ไป famous boat is a beautiful setting สแกนนิดหนึ่ง elegant design พูดถึงดีไซน์ทั้งหมดในเรื่องของ bridge สุดท้ายคือ rail bridge ในสกอตแลนด์ก็บอกว่าเป็น steel construction ใช้เหล็กนะครับสร้าง produce wide clear water space support fire mainstream film on course blah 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 suspension นะฮะโอเคดีเทลทั้งหมดเลยทำข้อสอบดีอ่ะนะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งฮะสรุปเลยเพราะมันต้องอ่านทั้งหมดดูทรงระยะ road construction improved continuously between the first and 18th century ข้อนี้ between first and 18th century มีการ improve ในช่วงหลังเพราะฉะนั้นข้อนี้ false ผิดทันทีนะ Britain during 19th century very rich ไม่ได้มีการพูดถึงมีการบอกนะครับว่ามีการเสียบเหล็กเข้าไปใน railroad แต่ไม่ได้บอกว่ากลุ่มคนที่ทำคือคนรวยเท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ not given ทันนะเพราะถือว่าแบบไม่ให้ตรงตามข้อมูลไปแล้ว2ทำต่อ 19th century road surfaces were inadequate
inadequate heavy traffic คือในช่วงแรกเนี่ยมีการใช้ของที่ไม่ค่อยดีก่อนที่จะมีการเสียบเหล็กเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองตาม paraphrasing ก็ถือว่าเป็นการ inadequate มันที่ไม่เพียงพอก็ถือว่าใช่ true นะและสุดท้าย traffic speed long distance highways were unregulated high speed พูดถึงการทำ railroad อย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเมนชั่นเรื่อง unregulated สักเท่าไหร่นักดังนั้นข้อนี้เป็น not given นั่นเองพอได้ปะคีย์ประมาณนี้นะอันนี้คือสรุปคอนเซ็ปต์ true fault not given โอเคทีนี้ในส่วนของข้อสอบวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพาสอนwriting แต่ว่าก่อน writing นะครับ advance in technology have improved our lifestyle modern appliance in the home have become more common ถูกไหม agree or disagree ทีนี้สิ่งที่เราต้องเขียนนะพยายามฝึกเขียนให้ได้ 4 to 5 paragraph essay นะครับแนะนำว่าต้องมี intro body 1 2 3แล้วก็จบด้วย in conclusion พยายามเขียนให้ได้อยู่ที่เรนจ์ของ300ถึง350จะ play safe นะครับแล้วก็อยู่ใช้เวลาจริงๆในการเขียนประมาณจริงๆแล้วก็คือ40นาทีแต่ว่า spare time ไว้สัก45นาทีเผื่อบวกลบ proofreading ได้นะครับในช่วงฝึกเพราะวันจริงเราจะได้แบบเป๊ะขึ้นนะครับเร็วขึ้นมาดูวิธีการนี้คือว่าวิเคราะห์ essay นิดนึงเขาเขียนมานะฮะในส่วนของ intro นะ intro บอกว่า we start living a cave as history suggests and thanks to the novelty and advancement of modern technology that we now live in a grand apartment with many facilities which were unimaginable even a century ago from a certain life where our ancestor had to deal with consistent fear of darkness and lurking predators we have a remarkably comfortable and advanced lifestyle and this has all been possible due to technological advancement วิธีการเช็คนะครับว่า intro อยู่เนี่ยผ่านแบนด์7หรือเปล่านะฮะลองเช็ค2ข้อนี้ Is it covered top response given question widen perspective into specific perspective by paraphrasing skill ถ้าอยู่ตอบ yes ก็แสดงว่าผ่านนะครับ Is it a strong thesis statement in this introductory paragraph thesis statement เนี่ยชัดหรือเปล่าแค่นั้นเองเช็ค2ข้อปุ๊บได้แบนด์7นะครับสรุปคอนเซ็ปต์ไปเลยนะเราจะได้แบบแพลนดีๆ move ครับ body paragraph ที่1เขียนว่า It is often argued by many that modern technology have given us comfort but has caused daily an example is that to point out is that we have become less active and more dependent on machines, especially a household appliance. According to them, this is a backward step and apparatus cannot improve our lifestyle. What they fail to realize is that the blessing of science has eradicated คำศัพท์ดีนะฮะแปลว่าทำลายใช่ไหมmany deadly diseases that have often wiped up city and made us vulnerable like an inverter. Advancement in technology is not the one-dimension straight line. It is a spark of light, and without it, we would still be a mercy of natural calamities. People may blame science for the contamination of a food and advent of fast food, but it is worth mentioning that without science, we would have our war for the food crisis. คอนเทนต์เยอะครับแต่ว่าอ่านแล้วเนี่ยไม่ค่อยโฟล์เท่าไหร่เซนพี่นะทีนี้วิธีการเช็คก็คือว่าพอเราอยู่เช็คเนี่ยบอดี้ว่าก่อนส่งแล้วกันนะครับเพราะเราใกล้สอบแล้วเสาร์ที่6ใช่ไหม Is it reflected a clear topic sentence clear หรือเปล่าwhere well supporting detail in each paragraph is well developed or generalized the reasonable practical and realistic example
example ที่ให้มาเนี่ยกลืนกันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับก็คือเช็คแค่นี้เองก็บิงโกและในส่วนของ paragraph writing ต่อนะ body two บอกว่า the household appliance like washing machine and vacuum cleaners have reduced the manual labor of cleaning via rice cookers. Microwave ovens, coffee makers, and electric kettles have improved the way we cook at home. We no longer need to end our day when the sun sets as electric bulbs illuminate to the world. ภาษาดูเวอร์นิดนึง Therefore, it is easy to criticize the innovation and wonder science has brought to our life. However, living without them is utterly impossible. ภาษาเขาดีนะมีการเรียน word choice word order ได้อยู่ขึ้นแบน7ได้คนนี้นะ For instance, imagine what the world would be without electricity. Refrigerator, TV, and internet unimaginable even for a day. เช็คครับเช็คลิสต์เลยนะ Is it clear topic sentence as well as existing transitional word which can be fully referred to meaning shifted from earlier paragraph to the later paragraph ถามว่า paragraph แรกกับ paragraph ที่2ก็คือว่า paragraph เนี่ยกับ paragraph ที่2เนี่ยมันลิงก์กันหรือเปล่าต้องเช็คนะ To what extent the body paragraph is easy to understand and prevented from ambiguity, unclear, confusion, repetition, and style of academic writing. ตัวนี้ก็จะเป็นทรงของessay นะฮะในเชิง academic writing อยู่ต้องเช็คหมดเลย ambiguity, unclear, confusion แล้วก็ repetition ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องเช็คนะสำหรับ IELTS Band 7ครับผมสุดท้ายผมก่อนไปเบรก To conclude, it is undeniable that modern household appliances have made our task easier, faster, and more accurate. With this, we have a better lifestyle and more to spend our family members to enjoy leisure activities. อันนี้ conclusion เขาเขียน2บรรทัดนะครับ Check ครับผม Is it covered from the choosing answer?Given with a clear summary and giving a final thought in this paragraph มีอยู่2ส่วนนะครับ summary idea หรือเปล่ากับ final thought ให้ไหมแค่นั้นนะครับหรือ is it concisely right with precision meaningful sentences accuracy in terms of grammatical structure mistake which can be considered as error free สำหรับ band 7เนี่ยเราต้องถือว่าเป็น error free เพราะฉะนั้น spelling check mistake ทุกอย่างเนี่ยต้องคุมให้หมดนะสำหรับ structure analysis เดี๋ยวค่อยว่ากันไปอันนี้จะเป็นหน้าของ punctuation สำหรับ band 7เนี่ยต้องมี punctuation เช่นตัว dash ตัว colon semicolon นะลองไปไล่ทวนได้ไม่มีปัญหาต่อนะอันนี้คือ structure analysis ฝากทำเป็นการบ้านแล้วกันนะครับ 9.2 ทำไมต้องมี comma transitional word แล้วก็ comma ลองไปเทียบดู but however even though เขียนกันยังไงถูกไหมครับ finally lastly eventually ทำไมถึงเขียนอย่างนี้หรือว่าเขียน after all ได้หรือเปล่านะฮะtransitional word กับ punctuation เนี่ยจะมีผลสำหรับ band 7นะครับเพื่อดึง structure ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ which ทำไมต้องเขียน which นะครับหรือว่า quotation mark ลักษณะของนะครับคำพวกนี้ semicolon กับ colon นะครับคอมม่านะครับแยกยังไงลองไปไล่เช็คได้ since ตัวนี้นะครับ because of however ทำไมเขียนขั้นถูกไหมทำไมไม่เปิด sentence ลองไปไล่เช็คนะครับหรือpunctuation ทั้งหมดนะครับลองไล่ดูได้ลองไปไล่ถ้ามีคำถามเดี๋ยวถามเข้ามาแล้วกันนะแต่ว่าอันนี้คือส่วนเสริมให้สำหรับ band 7นะครับก็ไปไล่เช็ค punctuation ได้ structure analysis ข้ามไปเลยแล้วกันเลือกครับผมมี1กับ2
มาเลือกหนึ่งหรือว่าสองดีอย่าให้เวลา brainstorm นะพี่จะไปเบรกละ9.2แล้วไง9.2นะโอเคงั้นเหลือ9.1เดี๋ยวเข้ามาว่ากันอ่ะเบรกครับผม15นาที
เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมานั่งเขียนด้วยกันดีกว่านะสักครู่นะครับ alright หน้านี้นะครับก็ teacher version สำหรับ agree disagree โอเคต้องเขียนหน้านี้ใช่ไหม that's it โอเคนะครับวิธีการพอเราเจอโจทย์นะอันนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับ day 9ของเราก็คือว่าเป็น agree disagree essay ซึ่งเป็นตัวที่ common นะครับพี่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตัว agree disagree เนี่ยจะเป็นตัวที่ถูกถามนะครับประมาณ2 ใน 4หมายความว่า 50% ของรอบการสอบโอเคไหมอย่างเช่นสมมุติเราไปสอบปกติเดือนหนึ่งนะฮะของตัว IELTS เนี่ยมันจะเปิดสอบประมาณ let's say ว่า2 ครั้งถูกป่ะ2 ครั้ง2 ครั้งก็คือเป็นกลางเดือนนะครับกับปลายเดือนใช่2 week ที่ 2 กับ week ที่ 4 let's say เป็นอย่างนี้นะครับทีนี้เนี่ยตัว agree disagree เนี่ยมันจะถี่นิดนึงปกติเนี่ย core question ของ task 2เนี่ยเราเล่าให้ฟังก่อน task 2เนี่ยมันจะมีอยู่3task 2 essay ใช่ไหมมันจะมีอยู่ทั้งหมด1ก็คือว่าจะเป็น argumentative นะครับ argumentative ในที่นี้คือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น essay ที่ถามเรื่อง agree disagree ซึ่งจะเป็นตัวที่ common ให้จำไปเลยว่าเป็น common นะครับ common ก็เกือบ 100% เนี่ยออกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าซ้อมมาดีพี่ว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ argumentative ต่อนะตัวที่2เนี่ยจะเป็น bold view นะฮะ bold view เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ bold view เนี่ยก็คือว่าเราต้องเขียน paragraph fix นะครับ fix paragraph ในที่นี้คือว่าต้องเขียนparagraph ที่เป็น full paragraph essay โอเคไหมในตอนหนึ่ง essay เนี่ย fix ไปเลยนะครับ bold view เนี่ยจะค่อนข้างยากเพราะว่าจะเน้นในลักษณะของ reason ที่เรา support ไปนะครับตัวที่3เนี่ยจะเป็น problem solving นะครับ problem solving เนี่ยจะเป็นลักษณะของการเขียน 5 paragraph essay มันจะเป็นแต่ละ essay เนี่ยจะถูกเขียนไม่เหมือนกันนะครับทำไม 5 paragraph essay เพราะเราต้องเขียนintro แน่นอน1นะครับแล้วก็ reason body ที่2แล้วก็ต้องมี suggested solution อีก2 body paragraph จะค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเขียนให้ได้ประมาณ300 word play safe โอเคนะฮะสุดท้ายก็คือว่าเป็น evidence based ก็คือมันจะให้theory มาให้เรา discuss นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเขียนคล้ายๆกับ bold view แต่ว่าจะค่อนข้างอิงเขาเรียกว่าต้องเอา personal experience มันดึงมาช่วยนิดหนึ่งนะครับก็จะค่อนข้างยากหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะออกข้อสอบพูดง่ายๆคือว่าถ้าเกิดว่ายูอยากจะ play safe นะให้ยูโฟกัสที่2ตัวนี้ก็จะเจอในข้อสอบ TOEIC ที่เป็น trending topic นะครับสำหรับทุกๆเดือนที่มีการสอบมาครับตัวนี้ write the following topic ลองไล่หน้านี้กันสิ่งที่ฟิกให้คือว่า threat of nuclear weapons maintain world peace Nuclear power provides cheap and clean energy. The benefit of nuclear technology far outweigh disadvantages. พูดถึงนิวเคลียร์ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น debatable topic นิดหนึ่งนะครับlist of idea นิดหนึ่งนะครับ list of idea นี้จะค่อนข้างสำคัญนะครับพี่คิดว่าอันดับแรก paragraph ที่เราจะต้อง develop เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ benefit นะ
ถ้าเราเขียน benefit เกี่ยวกับ weapons นะครับของนิวเคลียร์ได้เนี่ยลอง raise มานิดนึงอาจจะดึง US นะครับหรือว่า past history นะครับต่างๆนะครับvictory ก็ได้นะครับvictory that's it ทีนี้ paragraph ที่เราจะต้อง develop ต่อก็คือว่าสมมุติพี่ให้เป็น paragraph ที่2แล้วกันตัวนี้ paragraph ที่1นะเราอาจจะต้องพูดถึง pros and cons ในที่นี้คือ pro ไปแล้ว cons ก็คือเรียกได้ว่า drawback ใช่ไหมdrawback ในลักษณะของนิวเคลียร์เราจะเห็นได้ว่ามันจะเกิดเป็นไงฮะ long life disease นะครับexample ที่ไหนบ้างลองไล่เช็คก็จะเป็น JP ใช่ป่ะ Japan ใช่ไหม Japan หรือว่าประเทศที่แบบว่าแพ้สงครามนะครับ World War II ใช่ป่ะก็ว่ากันไปสมมุตินะอันนี้คือต้องแบบ exemplify นิดหนึ่ง exemplify แปลว่าอธิบายนะครับว่าเจ้าตัว essay หรือว่า supporting detail เนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ต้องเป็น base theory กับ realistic นิดหนึ่งนะครับtheory นะคำถามคือว่า benefit เนี่ยมันดีกว่าคีย์เวิร์ดคืออยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคำถามคือ benefit เนี่ยมันดีกว่า disadvantage หรือเปล่านะครับส่วนตัวแล้วกันนะครับ claim นะครับ claim หรือว่า POV point of view เนี่ยคิดว่าไม่ใช่ no I don't think so นะ I don't think so อันนี้คือเขียนง่ายๆก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่น่าจะคือคำว่า benefit เนี่ยไอมองว่ามันไม่น่าจะดีกว่า disadvantage แล้วกันนะครับอันนี้คือไอเดียพี่นะเดี๋ยวเข้ามาว่ากันว่าทำไมถึงไม่ agree หรือยังไงนะครับและสุดท้าย conclusion เนี่ย conclusion จะเท่ากับ introduction สมมุติว่าอยู่เห็นว่าเฮ้ย I don't think so my POV เนี่ย POV คือ point of view นะครับ I don't think so ปุ๊บ I don't think so ยูต้องเขียนต่อว่ายังไงก็คือสรุปออกมาเป็น summary แล้วก็ให้ final thought นิดหนึ่งOkay that's it ประมาณนี้นะ1 2 3 4เริ่มเขียนเลยแล้วกันเพราะฉะนั้นขอ intro นะครับ intro อะไรครับ introduction ขอเป็น two sentences is that right body ของเราครับ body 1 clear topic sentence นะฮะใช้คำว่า clear topic sentence นะครับพูดถึง benefit supporting detail นะครับ supporting สั้นๆ supporting 1 เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็ supporting 2นะฮะคืออะไรแล้วขอ concluding sentence นิดหนึ่งนะฮะว่า agree or disagree นะครับ1 2 3จบ body 1 move ครับ structure body 2อยู่ต้อง list แบบนี้ตลอดนะฮะเพื่อ play safe ไม่งั้นมันจะหลุดต่อครับขอเป็น clear นะฮะ clear topic sentence นะฮะสำหรับ band 7ใช่ไหมอันนี้ก็อาจต้องพูดเรื่อง advantage นะครับแล้วก็แน่นอนว่าต้องมี support ในที่นี้คือพี่จะให้เป็น example 1นะครับสมมุติอยู่จะดึงเป็น example 2 ต่อนะสมมุตินะอยู่ต้อง plus กับ transition ด้วยtransition นิดนึงแล้วก็ปิดด้วย concluding sentence จบปิดจ็อบแค่นี้ that's it move ต่อนะ conclusion conclusion ตัวนี้คือขอแค่ two sentences ใช่ไหมก็จะมี summarize all mention idea นะครับกับ final thought structure ประมาณนี้นะฮะเราไม่ต้องไปหนีไปกว่านี้ก็คือว่าถ้าอยู่เขียนตามนี้ได้ขอลงล่างนะก็ไม่น่ามีปัญหาโอเคขอไอเดียซ้ำนะฮะ
เพราะฉะนั้น I don't think a benefit outweighed นะครับดึงยังไงครับการเขียน intro คือเอาตัวนี้เนี่ยมาเขียนใหม่ paraphrasing ใช่ปะso teacher version yep with the regard of nuclear weapons which has been widely debatable as a controversial issue whether it is widely used or rejected in terms of humanized humiliation as a whole นะครับคิดว่าน่าจะประมาณนี้1 2นะฮะภาษาก็นะ considering from the outweigh of benefit to disadvantage may profoundly appear in my point of view where I extremely go for the heavy ก่อนนะครับ heavy miserable consequences นะครับก็คือเชียร์ไปฝั่งไม่โอเคอะไรกันนะครับมีเคลวิบดีแต่ว่าเอฟเฟกต์เบอร์ใหญ่นะโอเคอันนี้ได้1-2 บรรทัดนะครับ paragraph essay ของ intro นะครับ introduction teacher version นะครับจบปิดจ็อบได้ละplay safe play safe 1ปุ๊บ you เขียน paragraph ตัวที่1copy ก่อนเลยนะฮะ paragraph 1เนี่ย fix ลักษณะนี้ถูกไหมเขียน paragraph กันครับใจเย็นๆพูดถึง benefit แน่นอนว่าเราต้องพูด benefit of nuclear weapon นะครับนะครับก็ไปมองว่ามันจะ straightforward ไปที่ technology ถูกไหมฮะ technological advancement แล้วก็เรียกว่า great contribution นะ of อะไรครับ of scientific progress อะไรกันนะครับไอมองว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ clear cut เลยนะฮะในเรื่องของbenefit ของ nuclear weapon supporting detail let's say เป็น USA เนี่ยเป็นไง I have นะครับ succeed ถูกไหม in นะครับ creating nuclear weapon เป็นไง where dominate สมมุติ dominate อะไรครับ dominate นะฮะ the influence nation throughout the world ก็ว่ากันไป
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคิดว่าไอเดียน่าจะส่งนี้กลางๆไว้ก่อนไปแล้วนะฮะก็ raise topic ไปว่า US นะครับว่ากันไปเป็น past history แล้วกันนะครับอันนี้คือ past history จะยากนิดหนึ่งนะ story นี้เขียนได้คือเก่งเลยนะฮะอยู่อเมริกาได้เลย supporting ตัวที่2เนี่ย advantage เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของclaim แล้วกันนะครับ as นะครับ the nation prosperity prosperity and in achieving สักอย่างหนึ่งนะครับ through นะครับ the political in let's say ว่า political stability อะไรกันนะครับ international coordination regime ก็ได้regime in worldwide ว่าไปให้มันใหญ่ๆหน่อยนะครับก็เคลมเป็นไปว่าเป็นประเทศที่มหาอำนาจอะไรกันนะครับ authorize กับ legalize whatever ไปนะครับ and legalize nation that's it อันนี้ support ตัวที่2นะคือดึงเร้งก่อนนะครับเดี๋ยวเขามานั่งclarify นิดหนึ่งแต่ว่า therefore นิดหนึ่งนะฮะ so it serves for particular context นะฮะ particular context แล้วก็ properly used นะครับ properly used with นะครับ careful consideration นะครับเม้นต่อว่า otherwise it can cause calamity or even death or even widely spreading of human death that's it คิดว่านะครับอันนี้พี่พูดประมาณนี้นะครับก็ไล่ไปเลยนะ 1 2 3 4 5 that's it ครับผมมาเริ่มดีกว่า teacher version ขอลงล่างนะครับbody paragraph body 1นะ body 1นะฮะ paragraph set มา teacher versionพูดถึง benefit of nuclear weapons it is clear that benefit นะครับ of nuclear weapons has been breathtaking on nation prosperity and scientific progress, particularly the domination of นะครับ wealthy nation ว่ากันไปได้ไหม clear weapons breathtaking on nation prosperity clear topic sentence ประมาณนี้นะครับไปแล้ว1นะครับ clear เพราะฉะนั้นติ๊กถูกตัวนี้ได้ละ done โอเคป่ะ done support ตัวที่1เราจะพูดถึง
succeed mention ไปที่ US นะครับแล้วก็บอกไปนะครับ for instance ง่ายๆเลย for instance the USA succeed obviously verb ไปนิดนึง obvious นิดนึง obviously succeed on using right nuclear weapons for their thriving on นะครับ significant success toward dealing with disagreement between bipartisans and conflict where it's likely to difficult to do with นะครับจบ full stop ไม่เอาแล้วนะ for instance US blah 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 repented thriving success toward deal with some ไม่เอานะครับ difficult to take place repetition ต้องมาเลยต้องไม่มีนะครับ disagreement between bipartisans conflict such as blah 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 ไปแล้วหนึ่งนะครับตัวนี้ให้แล้ว done that's it วันนี้ยากนิดหนึ่งนะครับต่อนะ supporting ตัวที่3 claim nation's prosperity in achieving through political stability เห็นไหมครับwith this นะ within the succeed it led to the worldwide acknowledgement for all of international cooperation cooperative commitment for further future international deal that's it แต่ครับผม however it is considered as it should be properly extracted into the careful guideline when it comes to using the nuclear weapon ขอ semi the otherwise it may ruin what it can not be properly controlled with an
with widen calamity and date issue. And I have set to blah blah blah. That's it นะพี่ได้ละนะครับ paragraph ที่หนึ่งบิงโกว่ากันไปจบปิดจ็อบอันนี้ done นะ done นะวันนี้ยากนิดหนึ่งแล้วก็ปิดด้วย done ตัวที่สอง that's it clear move ไปทำ paragraph ที่สองนี่จะว่า argumentative นะฮะเมื่อกี้เราได้ไปแล้วก็คือว่าโทษนะขอหากันอันนี้paragraph ที่สอง copy ลงล่างเลยต้องอดทนนิดหนึ่ง เขียน essay มันก็จะทรงนี้แหละนะ paragraph ที่สองเนี่ย list idea ก่อนนะครับจะได้ไม่มีปัญหาตัวนี้ขอเป็นdrawback นะครับ it นะฮะ bring to the devastating drawback นะครับ on using nuclear weapons in a wide range of poisonous and dangerous matters คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับหรือเปล่า1 2 example เนี่ย in JP นะ Japan it went to the อะไรครับ it is a clear evidence that people may die of vulnerable disease through the exposures of nuclear related disease as a long-term symptom is still remain นะครับพี่คิดว่านะครับเช่นพาร์กินสันหรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะ seen as Parkinson ก็ว่ากันไปหรือว่า brain dead brain trauma นะ seen as Parkinson or brain trauma okay good moreover นะครับ also ก็ได้ also it causes the brain function that may not be the same นะฮะในที่นี้คือว่า delay functional of cognitive function and it will cause the most widely
threaten, induce symptom with an endless money on prevention, on treatment แล้วกันนะฮะ or policy prevention ก็ว่ากันไปนะครับยากมาก good แล้วก็ with this it is not really effective to see the most outbreak แล้วกันนะครับ on nuclear weapons as it may bring the benefit to the world nation ดีกว่า nation world มานี้นะครับ that's it อย่าเวอร์โอเคอันนี้คือบาร์ที่2นะครับบาร์ที่2ของเรา bring this up into ลองทำให้เป็นภาษา essay นะครับ teacher version นะครับบาร์ที่2เริ่มด้วยการเขียนเป็น additionally แล้วกันไม่ได้เพราะอันเป็นพูด pros and cons ก็ต้องเป็น however hit นะครับ however contradictions to the benefit of nuclear weapon use may bring such an incident of uncontrolling, devastating, infected disease worldwide. This was a clear evidence from the Japan where was fell from the World War II that caused a number of cases in infected through the nuclear weapons symptom diseases contradictory range of contradiction opposed to the benefit of nuclear use may bring such an incident a plenty of numerous
incident of uncontrolling devastating infected disease, or even nuclear related disease throughout worldwide.ได้ไหมนะครับต้องได้แล้วแหละนะโอเคอ่าอือฮึ regarding the outweighed of benefit has been far from disadvantage of using nuclear weapons when disproportionately used and practices is against the safety guideline where nations should have the legitimate right of prevent it from nuclear related disease. À, ประมาณนี้นะครับ1 2ได้นะครับอ่ะ conclusion ดีกว่านะครับเพราะไม่ไหวละโอเค และ conclusion นะครับก็ in conclusion above mentioned detail and explanation were clearly given such a significant drawback toward using using nuclear weapons for benefit outweighed
the disadvantage. Nah, no. แล้วก็ unless it properly used in the purposeful, actionable plan where necessitate people life and freedomนะครับเอาละปวดหัวนะประมาณนี้อันนี้คือเวอร์ชันของ teacher นะครับสำหรับ topic นี้คือ summary of idea นะครับแล้วก็ final thought ก็เป็น recommendation ไปนิดหน่อยนะฮะให้เฟ้นไปนิดหนึ่งสองสามแล้วก็สี่นะครับจบปิดจ็อบสำหรับ essay ก็เดี๋ยวลองไปเขียนดูนะครับเขียนหัวข้อนี้ก็ได้หรือว่าเขียนหัวข้อใหม่ก็ได้เพราะจริงๆแล้วหัวข้อนี้มันมีอยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ตัดไปทำ speaking เราจะได้ปิดจ็อบไวๆดีไหมสักครู่นะขอดูกันdiscuss day 9ครับผมวันนี้ขอ discuss 4 topic นะเราจะได้แบบไปขึ้นมั่นขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับ Alright, so I'm going to let you speak for day 9 questions for today class. I'm going to let you discuss for 4 aspects of discussion questions here, just because I think that you have to put into practice and test your ability to speak in a wide range of discussion here. It's okay? So, มาฮะพร้อมแล้วเปิดไมค์รอเลยนะครับไม่ยากนะฮะเรียนง่ายๆพอ Alright, so for day 9 ตอบข้อไหนข้อ1กับข้อ2มาเลยฮะข้อ2แล้วกันข้อ2นะ1 2 3 go I have made an improvement to my life when I stopped being bigot on the internet. I used to really see that Muslims and queer people, but I do not do that anymore because I grew up. And it helps make society a better place to live in. So if you hate people based on unchangeable characteristics, do not do that. It is very cringe. Thank you. Great. เดี๋ยวพี่พูดอีกสักข้อหนึ่งนะ On to the talk show, guests and audience member often argue heartily with each other, and more than one occasion, guests and audience member both being hurt. Today talk shows too far. Explain your answer. Generally speaking, for today talk shows, it is possible to have a controversial topic or even heartily with each other, just because they're gonna have a deep discussion in a particular topic or a controversial topic that
a public attention may respect or even interest in that particular topic. For example, I can say that for Britain shows, they're gonna invite some guests who are really in the theme or an obvious person, celebrity to talk about in particular topic or even something that there's people are watching out on that. For example, like political issues or even some kind of genders issues or even world issue that are going to be discussed in particular topic here. I can say that there are two reasons. For the first one is that they want to gain some commercial issue, commercial benefit in terms of if public watch or even made an attention from this particular topic. So it might be as if as I can say a significant change for the TV programs or even talk show here. So this is the reason that they're going to have a deep discussion with audience or even guests that may hurt some of the feeling. Second, I think they're going to have like preparation. They just talk over to the guests and audience that it might be an interesting topic or it might hurt some kind of feeling or hurt some kind of like the way that being spoken into the public. But anyway, I can say that it's all about like, a show. So it doesn't reflect the reality that can be caused in terms of human hurt or feeling things like that. So I would say that today's show is kind of like the way that they're gonna get public attention, and also they can increase in terms of profitable outcome into the company or social media here. That's it. มา move ครับผมคิวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะได้ปิดจ็อบแล้วนะมาฮะเลิกมาเลย ข้อหนึ่งแล้วกัน ข้อหนึ่งครับจัดเลยฮะ one two three go being successful is very subjective, so it can just be whatever you want it to be. And I think for a lot of people, being successful means that you get to do what you want, and if you get to do what you want in your daily life while you are grinding for a better life later in line, I think that you are winning quite a bit. You will win more later in life, but right now there are some struggles that makes it hard for you to get everything you want. So yeah, you should try your best to enjoy your life and do what you want as long as you don't go around hurting people. Thank you. Good. So I'm going to go for a question number two here. Carpooling, recycling, and planting trees are all activities that are good for the environment. So it is going to talk about an perspective or point of view convincing readers to actively participate in one of these activities. From mentioned idea from carpooling, recycling, and planting, I'm going to choose just only one out of three here. I think planting trees is kind of like an activity that convince a lot of people to save more and more environment, or even persistent in terms of eco-friendly environment here. Just because I think that we are far from planting a tree in the city, or hectic life might not allow us to do so. Planting trees is one of the most interesting activity or leisure time for those people who really love the greenery places here. And I can say planting trees might be a key things to practice our mental, peacefulment, or even you can train your body mind into what you're close to the nature. And this is one of the most interesting, impactful toward people. And it causes a reason and a benefit to people and children,
as well as the parents who can bring their children to plant a tree and give them or instruct them that it is going to be a benefit for the world or a community in single places. And another reason is that planting trees is kind of like a way that you can make your own rehabilitate or even pace from the busy life or even hectic life from day-to-day basis, right? And I can say that it is one of the most practical way for everyone, for all, or even people who really want to close to the environment here. Yep, that's it. สั่งการบ้านนะได้ไหมระหว่างหน้านี้ครับ1 2ผมเลิกมาไปเรคคอร์ดเสียงนะเอาข้อ 1นะล็อกข้อ 1นะครับ1แล้วเรคคอร์ดมาเลยนะฮะเป็นเรื่อง The internet includes many websites and images and content that are inappropriate. Should websites like these be censored by parents? Why not? State your position and support a specific reason and example นะครับขอ2 นาทีนะฮะต่อครับหน้านี้1 2ข้อ 1นะ Okay. Is there a book there you feel should be required reading for every day? For everyone, sorry. Write an essay persuading your audience to read this book. So talk about why this is important to you, right? Interesting book นะก็2 นาทีเหมือนกันนะครับก็การบ้านไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับโอเคงั้นปิดจ็อบนะได้ปะ ปิดจ็อบนะครับยูก็ไปส่งการบ้านมาเลยหมายถึงว่าแบบถ้ามีเวลาก็พยายามส่งการบ้านภายใน2 ทุ่มนี่แหละนะจะได้ไม่ต้องทำการบ้านละดีปะโอเคตามนั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย see you ก็ไปทวนนะครับทั้ง reading writing แล้วก็ทุกอย่าง listening ทั้งหมดนะครับเพราะพรุ่งนี้เป็นคิวสุดท้ายอยู่ละก็เจอกัน4 โมงนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ